الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. ربنا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله رحمة للعالمين أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме вежарий, уггар хьалха Ӏеса а долуш долу сайн дегӀе а деш весет до ас шуьга АллахӀ Делах кхерарца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла-кх, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай Делаца ийман диллина нах, кхера хьакъ ма-дду АллахӀ Делах кхерийла шу, шу дала а ма лойла бусалбанаш долуш бен аьлла. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала бусалбанаш долуш дахар а, далар а лойла-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, أستعيذ بالله: كل نفس ذائقة الموت. Массо а дегӀ, чохь са мел долуш долу, массо а дегӀ, адам, жин, чохь са мел долуш йолу хӀума, акхаро а ша долу хӀума делла дӀадер долуш ду боху сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятехь боху Дала, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ХӀай Делаца ийман диллина нах, АллахӀ Делах кхерийла шу, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ХӀора дегӀ хьожийла-кх ша кханалерчу къематдийнан бинарг хӀун кечам бу техьа. واتقوا الله, юха а боху АллахӀ Дала оцу аятехь, АллахӀ Делах кхерийла шу, إن الله خبير بما تعملون. Шуна къайла а евлла, гучура а евлла, дина долуш долу хӀума, дицделла ду моьттуш долу хӀума, и массо а хӀума АллахӀ Дела хууш ву шуна, гуш ву шуна. Валар, вежарий, вайна ма-хаъара, маца догӀур ду хууш доцуш, къайле шегахь чӀогӀа йолуш долу хӀума ду иза. Ца хаьа вайна цхьанне дена маца лийр ву. Чохь шен доьзалш хьоьстуш Ӏашшехь стаг ле, нахана юкъахь волавелла воьдуш лаьтташехь стаг ле, дӀавижинчара сам ца волуш стаг ле. Шен когаш тӀехь чуьра ара а волий, дӀа а воьдий, айина ворхӀ стаг чу вала а лай. Ца хаьа вайна, Делан кхел маца тӀекхочур ю, и Ӏожалла маца тӀекхочур йолуш ю ца хаьа вайна. Бакъду, вайна цхьа хӀума го, бусулба уммат, бусулба уммат, общество эр ду-кх вай оьрсийн маттахь. И йохош долу хӀума, гӀийбат, эладита, тӀехьаш лер, доцург кхоллар, Далла гергахь даккхийчех къинош ду иза. Ал-кабаир аьлла шайн цӀе тиллина долуш долу къинош ду иза, даккхий къинош аьлла. Дала нагахь санна адамаца хӀоттаделлахь, и стаг къинтӀера ваккхалц, я Деле даггах тоба дина, Дела къинтӀера ваккхалц Дала геч ца деш долу къинош ду уьш. Оцу наха хӀун ойла йо техьа оцу валарна, и тӀедогӀург хиларна, цуьнгахь шеко ца хиларна хӀун ойла йо техьа? Ша адаман аьлларг дуьсур доций, и оцу адаман и гӀийла делахь а, чӀогӀа делахь а, хьал долуш велахь а, къе велахь а, оцу адаман аьлларг АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь оцу стеган хьакъ шегара хьадоьхург хилар, оцуьнан ойла йой техьа церан? Вайна маца а дуьненах вай маца девр долуш ду? Тахана тезетахь хьо хиъна Ӏашшехь, керланиг кадам бан тӀевогӀуш, хьенех дӀавели олу. Хьенех дӀавирзи. Ва муха вели, хӀинца ма ву и тезетахь вай царна. Вели-кх иза. И ду-кх и дахар. ХӀоранна тоьхна хан ю АллахӀ Дала. Вайна ма го, цхьа де доьдуш дац, хьенех вели, хьенех ели ца олуш. Хьенех вели, могуш стаг ма вара, цхьаъ лазар хӀума ма дацара цуьнан ца олуш, цхьа де дӀадоьдуш дац вай. Больнице кхочу стаг хилла хӀума а доцуш, беллаш тӀехь цӀа воӀу и стаг, цхьаъ лазар доцуш дӀавоьду иза. ХӀун хилира цунна? Маха тоьхна цунах эффект хилла вели иза. ХӀан-хӀа, Ӏожалла тӀекхаьчна велла. Ӏожалла тӀекхаьчна велла. АллахӀ Дала дуьххьара Адам-пайхамар кхуллучу хенахь, малайкашка оцу лаьтта, ворхӀе латтах чкъор хьада элира боху АллахӀ Дала. И ворхӀе латтах чкъор хьада аьлча, Ӏазраил-малик, са оьцу малик доцург, кхидолу маликаш оцу латта хьаэца тӀекхевдаш, оцу латто мухь хьаькхира боху. Хьо тхо кхоьллина долуш волчу Делаца доьху оха хьоьга, ларло тхо хьох, ма кховдахьара хьо шена тӀе аьлча, юхадаьлча и маликка, АллахӀ Дела массо а хӀума хууш ма ву. Дала хӀоранна кечбина шен болх ма бу, Делан хьикмат ма ду чекхдала дезаш. ТӀаккха Ӏазраил-малик дахийча, оцу латто хьоькхуш и мохь болуш, оцу латтах ворхӀе чкъор хьадеара боху Адам-пайхамар кхуллучу хенахь. АллахӀ Дала элира боху: «ХӀай Ӏазраил, хӀай малакул-мавт, Оцу латто мохь хьоькхуш хьаэцна хьан ма деара хьайн латта аьлла. Везан Дела, элира бах цо, со кхоьллина, со кхиош кхобуш волу хӀай сан Дела, оцу латто хьоькхуш болу мохь, ахь шега и хьада аьлла долуш долу дина омралла чӀогӀа дацара хьуна шена, хӀай везан Дела. АллахӀ Дала элира бах: «ХӀай са оьцу малик, ша мел кхоьллина долуш долу адаман са эца хьо тӀехӀоттий хьуна ша», аьлла. Эццахь мохь белира бах, са оьцу малике. Эццахь мохь белира бах: «ХӀай везан Дела, ма дезар дац ша царна. Ахь пайхамарш кхуллур ма бу, ахь авлияаш кхуллур ма бу, ахь дика нах кхуллур ма бу, ма дезар дац ша царна». АллахӀ Дала элира бах: «ХӀай са оьцу малик, хьо дицдеш бахьанаш Ӏитталуьйтур ду хьуна ша царна». Тахана вай ма ца олу: «Са оьцу малик деана, цо дӀаэцна», ма ца олу. Аварийна вели, могуш воцуш хила вели, вижинчуьнгара хьал ца гӀаьтти, догахьара кхетта вели, и хила вели, цхьаммо а ца олу: «Са оьцу малик деана, цо дӀавиги де. Цо са эцна цунна, Дала омра а дина». Са оьцу малик делало бах. АллахӀ Дала цхьана стеган са эца аьлла ша дахийча, оцу дийнахь, шен са оьцучу дийнахь, оцу шен са оьцучу сохьтехь, цуьнан и дуьнен чуьра и Ӏожалла, цуьнан тӀе а кхаьчча, и хан кхачийчий бен, оцу са оьцу маликана хууш дац, и стаг лийр волуш вуй. Оцу сохьтехь тӀекхаьчча, и стаг воьлуш гича, цецдолу бах: «Ма тамашийна болх бу-кх, ша са эца деаний ца хууш воьлуш ву-кх иза». Са долчу хенахь стагана диъ малик тӀехӀуттуш ду бах. Цхьа малик тӀе ма хӀутту аьлла: «ХӀай Делан лай, дуьненан и маьӀӀехь го ма баьккхира ша». Хьовсалаш, вайн гуш дац и хьал. Вала вижина стаг вайна го, бакъдолуш, цунна а оцу Дала хьулдина долуш долу эхарт дахар, хьалхара де ма дуй цунна догӀуш дерг. И са оьцу малик, шена тӀехӀуттуш долу малик, цуьнгахь долуш долу хьал вайна гуш дац иза. Оцу малико олу бах: «ХӀай Делан лай, дуьненан и маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь кхалдеш, цӀа кхалдеш рицкъ ма ца карийра шена. ХӀай Делан лай, шолгӀа малико, дуьненан и маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь бан безаш хин къурд ма ца карийра шена. КхозлагӀа малико: ХӀай Делан лай, дуьненан и маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь тӀе ког билла безаш латта ма ца карийра шена». ДиъалгӀа малико олу бах: «ХӀай Делан лай, дуьненан и маьӀӀехь го ма баьккхира ша, ахь чу оза дезаш хӀаваъ ма ца карийра шена». Делан кхел ю иза. Дала тоьхна хан ю иза. Вай хӀокху дуьнено Ӏехийна. ХӀокху дуьнено Ӏехийна. Вайна моьтту хьенех ву догахь, Ахьмад ву, Салман ву, кхин ву, кхин ву. Делахь ма иштта ву иза, ма иштта ву иза. Дуьтур дац дера. АллахӀ Дала уггар хьалха, вайна юкъера уггар гӀийлачун АллахӀ Дала цуьнан бина болуш болу лерам, цуьнан лардеш долу декхар АллахӀ Дала, и зе воуьйр ма вац кханалерчу къематдийнахь. И зе воуьйр ма вац. Бакъ ду, цхьаболу нах чӀогӀа холчухӀуьттур бу оцу кханалерчу къематдийнахь. Оцу са долчу дийнахь цхьаболу нах холчухӀуьттур бу, хӀунда? Дуьнен чохь ша тӀаьхьашаллин доцург а кхоьллина, цуьнан мах эшош нахана дийцина долуш долу хӀуманна, и стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин цунна къинтӀера ваккха стаг ма вац. И стаг къинтӀера ца ваьлча, АллахӀ Дала гечдеш ма дац цунна. Кханалерчу къематдийнахь дӀахӀоттор ву и лай. Кханалерчу къематдийнахь цхьа нах хир бу аьлла, зинаш дина, къаьркъа мелла, стаг вийна, гӀийбат дина, кхин дина, кхин дина, иштта дуьнен чохь даккхий къинош, уьш эцна жоьжахати чу баха кечбина нах хир бу аьлла, цара кхайкхар дийр ду аьлла: «Я Рабб, ша дуьнен чохь къаьркъа мелла а ма дац. Я Рабб, ша и къа латийна а ма дац. Я Рабб, ша и къа латийна а ма дац. Шена мичара девлуьйту уьш?» аьлла. АллахӀ Дала нийсо муха ю кханалерчу къематдийнахь еш йолу? АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь ахь оцу стагана мах эшош, ахь гӀийбат деш, эладиттина цунна, ахь цунна тӀехь кхоьллина йолуш йолу харцонна, кханалерчу къематдийнахь оцунна дуьхьал оцу стеган къинош ахь хьаоьцур ду, хьан диканаш цунна дӀалур ду, цуьнан къинош хьаэца оцу жоьжахати чу кхуссур ву иза аьлла. Оцу кепара дуьнен чохь адамо вовше йина йолуш йолу Ӏиттарш, васнаш, эладита, гӀийбат, мах эшабар, оцу хӀуманна дуьхьал Дала кханалерчу къематдийнахь оцу вукху лайна, шена зулам дина волуш волчу лайна нийсо еш АллахӀ Дала, и хӀун де ду? ХӀун де ду иза? Динар дац цигахь, дирхӀам дац, я дети, деши ахча а дац цигахь, я бахамо хьалха а воккхур вац хьо, я адвокат вац хьуна. Хьан адвокат массо а гӀийла ву, мила ву хьан адвокат? Хьан теш ву-кх дӀахӀоттош. ХӀоранна хьалха дӀахӀоттийна китаб хир долуш ду-кх, тептар хир долуш ду-кх. Ахь дуьнен чохь мел йина йолуш йолу, хьо 15-ра ваьллачул тӀаьхьа хьекъал-кхетам чохь волуш хьо кхиъна велахь, ахь мел дина долуш долу хӀума АллахӀ Дала дӀаяздайтина хьуна тӀехь Ракъиб, Ӏатид аьлла ши малик ду-кх, оцу шина малико дӀаяздина егги Ӏамалш хир йолуш ю. Цундела Дала Суратул Кахф чохь муха боху: «فترى المجرمين مشفقين مما فيه». Кханалерчу къематдийнахь дуьнен чохь зулам дина, шайн догӀмашна а, нахана а зулам дина хилла болуш болу нах, царна шайн тептар тӀехь дерг хьагича кхералур бу уьш. «ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Ма онда хӀума ду кхо китаб тӀехь дерг, кхо тептар тӀехь дерг. Ша дуьнен чохь дина долуш долу цхьа а жимий, доккхий ца дуьсуш, дерриге хьадалийна-кх. Дала боху тӀаккха: «ووجدوا ما عملوا حاضرا». шаьш дуьнен чохь диннарг ду царна хьакарийнарг. «ولا يظلم ربك أحدا», хьо кхоьллинчу Дала цхьанний дела зулам деш дац хьуна. АллахӀ Дала ахь дина долуш долу дика иттуза сов доккхуш ду хьуна, ахь ца дина долуш долу хӀума Дала хьуна дӀаяздеш дац хьуна. Оцу кепара АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахьа чӀир оьцур йолуш ю оцу адамера. Адамо хийла стаг хуьлу, ша дийнахь пхи ламаз шен хен чохь шега дан делча, ша оцу балхо ялсамане кхачор ву моьттуш. Ша мархий бутт кхаьбча, ша оцо ялсамани чу кхачор ву моьттуш. Оцу балхо кхойту-кх вайна, гойту-кх вайна, еккъа ахь еш йолчу Ӏамалш хьо ялсамани чу вуьгур ца хилар. И Ӏамалш ерриге хьоьгара дӀайохур йолуш ю-кх, хьоьгара дӀайохур йолуш ю-кх иза кханалерчу къематдийнахь декхар дуьхьал. ХӀун декхар дуьхьал аьлча, ахь Дела ца лардина долуш долу доза хьо санна волуш волу бусалба стеган хьокъехь. Цундела хӀара дуьне муха хӀума ю аьлча, хӀокху дуьнен чохь Ӏамал ю, Ӏамал йо меттиг ю хӀара. Хьо дийна мел ву, хьан чалх юккъахь са мел ду, Ӏамал йо меттиг ю хӀара. Хьесап дац кхузахь деш Дала. Ахьа Ӏуьйра ламаз ца динера аьлла, Дала делкъана хьуна тоьхна йолуш йолу обед эр ду-кх вай, кхача, и ца луш витина ма вац хьо Дала. Ахь делкъа малхбуза ламаз ца дина аьлла, маьркӀажа ламазахь ужин йоцуш витина ма вац хьо Дала. Дала хьо тӀедогӀу, кога догӀу доцуш витина ма вац Дала. Дала хьоьгара чӀир оьцуш яц хӀокху дуьненахь. ХӀоккхахь Ӏамал йо меттиг ю. Амма са дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу лахьти чу, эхарт хьалхара хӀусам чу хьо кхаьччул тӀаьхьа, тӀаккха оцу меттигехь хьесап дӀадолур ду, но цигахь Ӏамал хир яц. Ӏамал хир яц цигахь. ТӀаккха байтамал хир ду. Уггар хьалха стаг кхелхинчул тӀаьхьа оцу лайно Деле дийр долуш долу кхайкхар хӀун ду аьлча: «ХӀай везан Дела, дуьнен чу ваккхахьа со, ахь ваийтина волуш волу пайхамар бакъвина, хьан дозанаш лардеш ши ракаӀат ламаз дийр дара-кх ша». Кханалерчу къематдийнахь оцу жоьжахати чохь бохкуш болу нахе хаттар дийр ду аьлла. И хаттар хӀунда деш ду цаьрга? И хаттар уьш Ӏазапехь сов бохуш, уьш сингаттамехь, баланехь сов бохуш: «ما سلككم في سقر؟» ХӀокху жоьжахати чу шу кхачийнарг хӀун дара аьлча: «لم نك من المصلين», ламаз дечарах дацара тхо дуьнен чохь долчу хенахь. АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долуш долу декхарш дукха ду. Бакъду, вай Ӏехаделла, вайна тӀехь Дала латтош болу къинхетам. Ӏуьйранна сарралц хьо могуш-маьрша хилча. Тахана ойла еш, тахана вай чохь дийшина Ӏохкучу хенахь, масех стаг тӀе а хӀоттийна, лазарца буьйсанаш йохуш нах бу вайн. Тахана хьо Ӏуьйра ламазехь, делкъа ламазехь, маьркӀажа пхьуьйра ламазехь, хьайн шина куьйга царний, хьайн шина куьйга царний, хьайн юьхь юьлуш ву хьо, хьайн юьхь цӀанъеш ву хьо, хьайн меженаш цӀанъеш ву хьо. Цхьа нах бу шуна больница чу а бирзина, хӀора дийнахь, хӀора дийнахь почкаш юй, почкаш. И цурш хи дӀадоккхуш, цӀий, хӀора дийнахь каладоккхуш нах бу шуна. Хьо могуш-маьрша хьайн куьг, юьхь юьлуш ву, нах почкаш юьлуш бу хӀора дийнахь. Ойла е оцу балхе. Мел даккхий ниӀматаш ду АллахӀ Дала вайна динарг. Бакъду, оцу ниӀматан хам бан беза, пусар дан деза. Оцу ниӀматан ахь хам бой, пусар дой, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша сов даккхаза Ӏийр ма вац аьлла. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай. Иблис, цуьнан болх хӀун бу аьлла, тахана хӀинца и хӀума довзар Ӏилма ма дуй иза, и хӀума довзар Ӏилма ду иза. И Ӏилма уггар коьрта болх бу, стаг дакъазаваларехь, декъала хиларехь боккха болх бу иза Ӏилма. Хьажалахь, Ӏелам наха боху: «اعلم أن أول تلبيس إبليس», уггар хьалха иблисо адаман галдоккхуш долу хӀума, цо хьоьхуш долу хӀума хӀун ду аьлча, «صدهم عن العلم», Ӏилманах, хаар дуй, нийса дерг, харц дерг хаарх бух тухуш бу цо уьш. «لأن العلم نور», Ӏилма нур долун дела аьлла. «فإذا أطفأ مصابيحهم خبطهم في الظلام كيف شاء». И Ӏилма нур ду хьуна, серло ю хьуна иза. И серло хьан дӀаяьккхинчул тӀаьхьа боданехь хуьлуш ву хьо, боданехь шайтӀано шен луъург до хьуна тӀехь боху. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала лардойла вай шайтӀан мекарлонах. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين، استغفروا الله.